Bismillahirrahmanirrahim. Fa in qila mongko lamun den takokake. Falimadza mongko krana apa kana ana iku abdi kedue kawula, apa ayyahtaro yen to milih sapa kawula al afdhala ingkang luwih utama, wale salan ora ana iku lahu wenang kedue kawula, apa ayyahtaro yen to milih sapa kawula al aslaha ingkang luwih maslahat. Kenapa seseorang itu boleh memilih apa yang lebih utama dan tidak boleh memilih apa yang lebih maslahat? Tidak bisa memilih apa yang lebih maslahat. Fa'alam mongko ngerti sira annal farqa ing sedune perbedaan bainahuma ing dalam antarane afdal lan aslah. Apa yang lebih utama dan lebih maslahat iku annal abdas dune kawula iku ya'rifu ngerti sapa kawula al afdhala ing perkara kang luwih utama minal mafduli saking perkara kang kurang utama. Wala ya'rifu lan ora ngerteni sapa kawula as-salaha ing kemaslahatan minal fasadi saking kerusakan. Liyuridahu supaya yen to ngarepake sapa kawula ing kemaslahatan bil hukmi kelawan netepake. Ketahuilah bahwa perbedaan antara afdol dan aslah yang lebih utama dan lebih maslahat itu bahwa orang itu tahu apa yang lebih utama dari yang kurang utama, ya. Sholat itu lebih utama daripada tidur, ya. Kemarin yang dicontohkan kemarin misalnya miskin lebih utama daripada kaya, ya, misalnya tajarrud lebih utama daripada berkawin mawin dan seterusnya. Itu bisa diketahui yang lebih utama, tapi orang tidak tahu apa yang akan lebih membawa maslahat bagi dirinya. Orang itu tidak tahu apakah sesuatu itu membawa maslahat atau bahkan membawa kerugian bagi dirinya, tidak tahu orang itu. Kamu dapat duit, itu apakah dengan punya duit itu menjadikan kamu mendapatkan kemaslahatan atau malah menjadi sumber kerusakan? Kamu nggak tahu. Ya, karena itu nanti kembali kepada qadha, soal baik buruknya itu dalam bahasan sesudah ini. Ya. Summa inna ma'an ikhtiyarihi nulis dune maknane pilihane kawula, milih kawula al afdhala ingkang luwih utama iku ayyurida yen to ngarepake sapa kawula menallahi taala sayang Allah taala ay ja'ala yen to dadake sapa Allah salahu ing kemaslahatane kawula fima ing dalam barang wa kang utahe iku al afdalu kang luwih utama. Makna bahwa seseorang memilih yang lebih utama itu adalah bahwa dia dalam hal ini bahwa dia menginginkan, dia mengharapkan bahwa Allah menjadikan kemaslahatannya ada pada yang lebih utama, ada pada hal yang lebih utama itu. Ya, wa yakhtara lan yen to milih sapa Allah lahu kedue kawula zalika ing mengkono-mengkono afdal. Wa yuqaddira lan nekdirake utawa jatah sapa Allah, ya, ing dalik. Jadi artinya memilih yang dalam hal ini, makna dari seorang memilih yang lebih utama itu adalah bahwa dia mengharap, dia memohon agar Allah menjadikan kemaslahatannya ada pada yang lebih utama itu, dan dia memohon agar Allah memilihkan untuknya yang lebih utama untuk si hamba ini, yang lebih utama, dan menakdirkan yang lebih utama itu bagi si hamba ini. La annal abdi orane setune iku wenang kedue kawula tahakuman nyekeli pikirane dhewe, iku tahakum itu memegangi pikirannya sendiri fi syai'in ing dalam siji-wiji min dalika saya mengkono-mengkono afdal lan aslah. Ya, jadi tidak berarti bahwa seorang itu boleh dia memastikan dengan pikirannya sendiri, ya,
tentang apa yang afdal dan yang aslah itu, tapi dia memohon kepada Allah. Fa'alamhu mongko ngerti sirahu ing zalik. Fa'adhi mongko tawi ku jumlatun sawijining jumlah, sawijining rangkaian keterangan ya. Min daqiqi hadal ilmi saking lembute ikilah ilmu asrarihi lan pira-pira rahasiane ilmu. Ya. Ini hanya satu rangkaian keterangan saja di antara nuansa yang sangat rumit di dalam ilmu yang terkait dengan masalah ini dan rahasia-rahasianya. Walaula annal hajata lan lamun ora sedune kebutuhan niku masat ngepok tegese mendesak ilaihi maring ilmu lama ta'arradna mongko yekti ora nekaake sapa ingsun Imam Ghazali ya li iradi maring ya ora ya li iradi maring nekaake ilmu li annau karena sedune ilmu iku talatumu bikhari ulumil karena sedune iraduhu ngono karena sedune nekaake ilmu, nekake penjelasan di depan itu, iku talatu mubikhari ulumil mukasyafati, ya, apa nampel piro-piro segarane ilmu mukasyafah. Karena ketika kita membicarakan masalah ini kita menyentuh, ya, menyenggol lautan ilmu mukasyafah. Ilmu mukasyafah itu ilmu menyingkap hakikat dari segala sesuatu, mukasyafah. Ya, kita ini hidup di alam yang lamis, di alam yang ada penghalang antara kita dengan hakikat-hakikat. Nah, ilmu untuk menyingkap penghalang, menyingkap tabir supaya kita bisa melihat hakikat-hakikat itu adalah ilmu mukasyafah. Dan ilmu mukasyafah ini luas sekali. Nah, pembicaraan tentang pembicaraan tentang tafwid ini, pembicaraan tentang pasrah ini bersinggungan dengan ilmu mukasyafah. Yang sebetulnya merupakan ilmu yang sulit dijelaskan karena begitu rumit dan menyangkut rahasia-rahasia. Tapi karena kebutuhan untuk mengetahui masalah tafwid ini begitu mendesak, sangat diperlukan, maka lalu Imam Ghazali membicarakan tafwid di dalam kitab ini. Kalau keperluannya tidak mendesak, beliau sebetulnya tidak mau membicarakan ini karena ini akan menuntut penjelasan yang luas sekali. Ya, nah Imam Ghazali tidak mau menyentuh lautan ilmu mukasyafah itu tidak pada tempatnya di sini. Ya, di dalam kitab ini. Kenapa ya? Ma'ani sertane sedune ingsun Imam Ghazali iku iktasortu ngalap cekak sapa ingsun al nuktati ing ngatasi faedah al muqniati kang gawe marem fi hadal kitab ing dalam ikilah kitab ya. Sedangkan Imam Ghazali sebetulnya di dalam kitab ini beliau ingin
menyingkat, mempersingkat keterangan-keterangannya pada satu penjelasan yang bisa memuaskan. Tapi memang tidak meliputi keseluruhan dari lautan ilmu mukasyafah itu. Wa qasadtu lan nejo sapa ingsun Imam Ghazali al-idoha ing gawe jelas. Al-idoha ing gawe jelas atau gawe penjelasan lian tafi'a supaya ngarep manfaat, supaya ento ngalap manfaat bihi kelawan penjelasan sapa fuhul ulama'i pira-pira tokoe ulama wal mubtadi'unal para pemula insyaallah mengersakake sapa Allah taala wabil halan niku kelawan Gusti Allah at-taufiqu ta pitulungan. Imam Ghazali hanya ingin membuat penjelasan yang bisa dipahami baik oleh tokoh-tokoh ulama kelas tinggi ya, maupun oleh para pemula seperti kita ini. Jadi tidak untuk membahas lautan ilmu mukasyafah itu bukan tujuan dari kitab Minhajul Abidin ini. Ya. Naam, al-aridu salisu tawi cegatan kang kaping telu, rintangan kang kaping telu iku al-qada'u qada' wa wurudu anwa'ihi lan terjadine pira-pira terjadine wernane qada'. Qada' dan peristiwa-peristiwa, berbagai peristiwa yang terjadi karena qada'. Wa innama kifayatuhu yang pestine nyukupi qada' iku ridho ing dalam ridho bi kelawan qada'. Rintangan qada' ini bisa diatasi dengan ridho. Ridho kepada qada' itu sendiri. Fa alaika mongko wajib ing atase sira antardo utawi yen to ridho sira bi qada'illahi azza wa jalla kelawan qada'i ketetapane Allah azza wa jalla. Wa zalika ta ridho kelawan ketetapane Allah iku li amroni krana alasan perkara loro. Kita wajib ridho kepada ketetapan Allah, qada'nya Allah. Ya. Karena dua alasan. Adu mau ta salah sijine amro ini iku lit tafarrugi krono arah legan lil ibadati maring ibadah. Pertama supaya kita menjadi sempat menjadi longgar diri kita, kesempatan kita untuk melakukan ibadah. Li'annaka krono sedene sira iku dalam tardo nalikane ora ridho sira bil qada iklan qada fatakunu mongko ana sira iku mahmuman susah masghulal qalbi tur ketungkul atimu abatan dalam selawase ya yaiku bi annahu kelawan sedune kelakuan iku lima kana krana apa kana ana apa perkara iku kaza kaya mengkono walimadza lan krana apa yakunu bakal ana apa perkara iku kaza kaya mengkono atimu susah kok iso dadi ngene iki piye to ya aku ki mbiyen piye sakjane ngono iso dadi menungso kok pesek ngene umpamane ngono ya. Susah. Aku mbiyen ya Allah, aku ditokno ning donya kok ora dadi anake presiden mono ngono iku. Susah kita selalu kenapa kok begini, kenapa begitu ya. Hati kita susah dan sibuk menyesali kenapa begini, kenapa begitu. Fa idza staghala mongko nalikane ketungkul apa alqalbu ati bisaen kelawan siji-siji min hadil humumi sae kila pira-pira kesusahan, kaifa mongko iku kepriye yaftarigu. Ya. Legan dadi legan apa ati lil ibadati maring ibadah. Kalau hati itu sibuk
dengan berbagai macam penyesalan seperti ini, kesusahan-kesusahan seperti itu, lalu gimana hati itu menjadi longgar untuk bisa beribadah? Idlai salaka karena ora ana iku laka tetep kedue sira illa qalbun wahidun kejaba apa ati siji. Kamu itu cuma punya satu hati. Waqat balak tahu lan teman-teman wis kebae sira ing ati minal humumi saking pira-pira kesusahan. Ya. Wa makan lan saking barang kana kang ana apa ma malan barang yakunu kang bakal ana apa ma min amri dunya saking urusan donya. Kamu cuma punya satu hati dan hatimu kamu penuhi dengan macam-macam kesusahan, dengan penyesalan tentang apa yang ada dan mempersoalkan apa yang akan ada dari urusan duniamu. Ya. Nah, fa ayyu maudhi'in mongko ta ndi panggonan iku bakia keri apa panggonan fi dalam ati lidzikrillahi kedue eling marang Allah wal ibadati lan ngibadah lan kedue ngibadah marang Allah wa fikril akhirat lan mikirake akhirat. Kalau hatimu kamu penuhi dengan semua itu, lalu mana ada tempat yang tersisa di hatimu itu untuk mengingat Allah, untuk beribadah dan untuk memikirkan akhirat. Walaqad shadaqa lan teman-teman yakti teman-teman wis bener sapa Syaqiqun, Syekh Syaqiq ya, Syaqiq bin Ibrahim Al-Balkhi rahimahullah. Hai suqala sekirane ngendika sapa Syekh Syaqiq, inna hasratal umuri stune apa menyesali getuni pira-pira perkara iku almadiyati kang wis kliwat wa tadbiral ati-ati lan mernata perkara kang bakal teka iku qad dahabat teman-teman wis ngilangake apa ya hasratul madiyah lan tadbirul atiyah ngilangake bibarokati saatika kelawan barokahe wektu ira hadhihi yaiku kang iki waktu yang sekarang. Kalau kamu menyesali apa yang sudah terjadi atau mengotak-atik apa yang akan datang, mengotak-atik apa yang kamu harapkan terjadi di masa depan, kamu akan kehilangan barokah dari waktumu yang saat ini, waktu yang sekarang ini. Ya, itu alasan yang pertama. Wastani utahe kang kaping pindho, alasan yang kedua minal amroni saing perkara loro iku khotoruma. Kekuatirane barang fisuhti kang tetep ing dalem sengit kelawan kodok. Sengit itu kebalikan dari ridho, benci kepada ketetapan Allah. Ya, kekhawatiran min ghadabillahi ta'ala saking bendune Allah ta'ala. Bahwa kalau kita membenci ketetapan Allah, itu ada resiko akan mendapatkan murka dari Allah. Ya mulane kowe wingi dukung sapa Pilpres wingi? Kowe kampret apa cebong kowe? Jadi nek kowe kampret, kalau kamu itu kampret, ya, maka hasil Pilpres itu kodoknya Allah, ndak usah dibenci sudah. Ndak usah benci dengan kodoknya Allah. Ya sudah, namanya kodok. Jangan benci kepada kodoknya Allah, karena kalau benci kepada kodoknya Allah itu sama saja mengambil resiko mendapatkan murka Allah. Wah, terus mulai muangkel ora entek-entek nganti saiki setahun ya. Setahun wisan ya. Setahun wis pisu-pisuan ae piye karepe wong-wong. Jangan begitu ya. Biyen niku kene wis nyontoni biyen niku tutut
nyalon bupati kalah, syukuran, ora kok terus getun brok-brok, waduh Gusti, piye kok iso kalah ora, syukuran. Alhamdulillah kalah. Syukuran supaya apa? Supaya tidak membenci kodoknya Allah itu. Ya. Kapan hari itu aku diundang ke Sidogiri dan dipertemukan dengan seorang tokoh Muhammadiyah dan seorang tokoh FPI. Nah kemudian oleh pembicara oleh moderatornya aku ditanya tentang bagaimana kita menyikapi kelompok-kelompok sesama Muslim yang saling berbeda seperti ini, NU, FPI, Muhammadiyah. Ya, saya bilang ya kalau memang beda haluan ya gimana lagi? Ya, situ kampret sini cebong gitu gimana lagi? Tapi kalau masing-masing memang niat di dalam mengambil sikapnya itu adalah niat yang ikhlas khidmah lillahi ta'ala, maka apapun hasilnya harus ridho gitu aja kalau memang ikhlas lillahi ta'ala. Kalau sudah ada ketetapan kok tidak ridho berarti tidak lillahi ta'ala, berarti ya lil sego bungkus mbok apa gitu. Kalau lillahi ta'ala ridho, sudah ridho. Wong kita aja cebong itu setelah menang kok terus jadinya ndak karu-karuan, ya ridho saja sudah, ridho, ndak usah menyesali takdir. Ya. Nah, soal bahwa kita mengkritisi pemerintah, yaitu keharusan di dalam demokrasi. Keharusan dalam demokrasi ndak apa-apa, mengkritisi pemerintah itu ndak apa-apa. Ya. Nah, tapi membenci ketetapan Allah itu yang tidak boleh. Nah, walaqad ruwina lan iki teman-teman wis diceritani sapa ingsun Imam Ghazali fil akhbari ing dalam pira-pira hadis. Yaiku anna nabiyana astune nabi kita minal anbiya'i khale setengah saing para nabi kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang adalah salah seorang dari para nabi. Itu berarti bahwa hukum atas Kanjeng Nabi terkait dengan caranya berhubungan dengan Allah itu sama dengan hukum yang ditetapkan bagi semua nabi yang lain. Ya. Kanjeng Nabi iku saka madulake sapa Kanjeng Nabi ba'doma ing sebagiane perkara nalahu kang mekole sapa Kanjeng Nabi ing minal makruhi bayane saking perkara kang den sengiti ilallah taala marang Allah taala. Ini pada suatu ketika Kanjeng Nabi itu mengeluh wadul kepada Gusti Allah tentang sesuatu yang menimpanya. Ya Allah, kenapa kok begini? Mengeluhkan kepada Allah tentang sesuatu yang menimpanya. Ya Allah, ini kenapa kok ini jadi begini? Ya. Fa'awha mongko paring wahyu sapa Allah taala ilahi maring Kanjeng Nabi. Piye wahyune? Atas kuni ana ta madulake wadul sira ing ingsun. Walastu hale tawi hale ora ana sapa ingsun iku bi ahli dzammin. Wong ahline pemaidu. Wala sakwalan ora nek wadulan. Ya Allah. Loh, lalu turun wahyu dari Allah ketika wadul begitu itu Allah menurunkan, loh kamu kok wadul kok mengeluh kepadaku sedangkan aku ini tidak boleh dicela. Aku ini bukan
objek celaan bi ahli zamin itu. Ahli zamin itu orang yang bisa dicela dan bisa dikeluhkan. Jadi tidak boleh mencela Gusti Allah, tidak boleh mengeluhkan Gusti Allah. Gusti Allah kok ngene iki piye to ya enggak entuk. Tidak boleh mengeluhkan Allah itu. Ngresulani Gusti Allah. Ngresulani. Ngeluhkan Gusti Allah tidak boleh. Ya. Hakaza hal kaya mengkono bada pertelo apa saknu kating kahira fi ilbil ghaibi ing dalam ilmu ghaib. Jebule lagi tekan semono ya ilmu ghaibmu iku. Dikono karo Gusti Allah. Ternyata cuma segitu baru sampai situ ilmu ghaibmu itu ya. Falima taskhotu mongko krana apa sengit sira qodoi ing ketetapan ingsun alaika ing atase sira aturidu ana to ngarepake sira an ughayira ing yen to ngowahi ingsun adunya ing donya li ajlika krana arah kepentingan ira am ubadilau to genti ingsun Allahul mahfuza ing lauhul mahfuz bisa babika sebab sira Fa'akdi mongko netepake ingsun maing barang turidu kang ngarepake sira duna ma ora nek barang uridu kang ngarepake sapa ingsun. Ya Allah, walake Gusti Allah. Wa yakunu lan ana lan tinemu apa ma barang tuhibbu kang demen sira duna ma ora nek barang uhibbu kang demen sapa ingsun. Ya Allah Gusti. Wah medeni. Kanjeng Nabi didukani ngantek ngene. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kenapa kamu membenci kodokku atas dirimu? Kenapa kamu membenci ketetapanku atas dirimu? Apa maumu aku merubah dunia ini demi kepentinganmu? Apa kamu mau supaya aku mengganti lauhul mahfuz karena kamu? Supaya aku menetapkan apa yang kamu sukai dan bukan apa yang aku sukai. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Supaya aku menetapkan apa yang kamu inginkan dan bukan apa yang aku inginkan. Masya Allah. Fa bi'izzati halaftu mongko kelawan keagungan ingsun kamulyan ingsun halaftu sumpah sapa ingsun Allah lain tala jelajah yakti lamun tergerak apa haza iki fi sadrika ing dalam atira marratan ukhra ing dalam ambalan kang meneh la ausliban maka yakti bakal nyabut temen ingsun ing sira sauban nubuwati ing ganjarane nubuwah wala uridan naka lan yakti bakal nekake temen ingsun ing sira annar ing neraka wala ubali lan ora peduli sapa ingsun insyaallah. Kalau sampai sekali lagi tergerak di hatimu pikiran atau perasaan semacam itu, aku dia demi Gusti Allah sumpah demi keagunganku kalau sampai sekali lagi tergerak di hatimu yang semacam itu, akan kucabut pahala kenabian darimu dan akan kumasukkan kau ke dalam neraka dan aku tidak peduli. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Kul ngucap sapa ingsun
Imam Ghazali falyastami mongko supaya ngrungokake sapa aqilu wong kang duwe akal hadas siyasata ing ikilah pernata al azimata kang agung wal wa'idalan ancaman al haila kang medeni ma'a ambiyaihi sertane para nabine Allah wa asfiyaihi lan para wong pilihane Allah. Ini Gusti Allah duka. Ya Allah galengan duka marang para nabi, marang wong-wong pilihane Gusti Allah, kekasih-kasih Allah. Fa kaifa ma'ghairihim monggo kepriye ma'ghairihim sertane saliyane anbiya wal asfiya. Nek karo Kanjeng Nabi iso duka nganti ngono, karo diaturanmu terus piye? Karo saliyane Kanjeng Nabi terus piye dukane Gusti Allah? Sumastami nuli ngrungokno sira qaulahu azza wa jalla ing dawuh Allah azza wa jalla. La in talajlaja ya fi sadrika. Marratan ukhra. Kalau sampai tergerak seperti ini di dalam hatimu sekali lagi, itu dawuh Allah. Fahadha mongko utawi iki iku fi hadisin nafsi ing dalem celatune ati wa taraddudil qalbi lan bolak-balike ati. Fa kaifa biman monggo kepriye utahe wong yasrahu kang jerit-jerit bengok-bengok sapa man wis taghisu lan tulung-tulung sapa man wis kulan gresula sapa man wa yunadi bil waili ku undang-undang kelawan kerusakan piye undang-undang kelawan kerusakan niku waduh kok ngene muatak aku undang-undang niku ya nada bil waili ngene undang-undang kelawan kerusakan waduh bongko iki kok kalah iku nida bil wail undang-undang kelawan kerusakan. Ayo kerep kan wong ngene. Ketika ketemu dengan hal yang tidak diinginkan, modiar aku ngene iki piye? Undang-undang kelawan kerusakan. Nida bil wail. Wasurahi ya bil wail wasurahi lan jerit-jerit min rabbil karimi saking pengirane wong al karimi kang maha lomo al muhsini kang maha agawe bagus alar ruusil malai ing atase apa pira-pira pustakane tegese ning ngarepe para penggede yaiku para malaikat sing luhur-luhur. Ya Allah, ya takhilan ngalap sapa man lahu kudu man awanan ing pira-pira bolo pembantu wa ashaban lan pira-pira kanca. Ya itu Gusti Allah duka seperti itu hanya dalam hal yang hanya merupakan dorongan hati, sesuatu yang muncul di dalam hati. Lalu bagaimana dengan orang yang terang-terangan gembor-gembor mengeluh ke sana kemari, menyesali kodok, bahkan kemudian mengumpulkan
pembantu dan teman-teman demo. Ya. Demo. Ora nalika ana Jumatan ning gone Monas iku iki jane sing didemo sapa? Sing didemo iki presiden apa KPU apa Gusti Allah ora jelas. Jangan-jangan sing didemo Gusti Allah, jangan-jangan. Wong Jumatan kok krana demo. Iku fasate ning kono. Ora masalah aspirasinya sih tidak masalah. Caranya itu. Nah, ya, bagaimana dengan orang yang terang-terangan menjerit-jerit, tulung-tulung, minta tolong, menyesali diri, dan mengumpulkan pembantu-pembantu dan teman-teman untuk ikut meneriakkan keluhan bersamanya. Dan itu dilakukan di hadapan Allah, zat yang maha mulia, maha murah hati, zat yang maha menjadikan baik atas hambanya. Ya Allah. Makanya istighosah itu juga harus hati-hati. Istighosah itu ya memohon, tapi jangan sampai di dalamnya ada unsur menyesali qadanya Allah, jangan sampai. Waliyadzubillah. Ini sekarang kan banyak istighosah kubro. Mengumpulkan orang bukan cuma sendirian tulung-tulungnya itu. Mengumpulkan orang banyak-banyak untuk tulung-tulung. Istighosah kubro. Ya tidak apa-apa asalkan jangan sampai ada unsur menyesali qada. Waliyadzubillah. Namanya berdoa itu berdoa, tapi menyesali qada jangan sampai. Wa hadza tawi iki kuliman kedue wong sakhata kang sengit sapa man marrotan ing dalem saambalan kelawan saambalan. Murkanya Allah yang sampai seperti itu terhadap seorang kekasih, seorang nabi yang hanya menyesali sekali saja atas qadanya Allah. Fa kaifa mongko kepriye mimman utahe wong wa kang teman ku fisukti dalam sengit Allah ing atase Gusti Allah taala halimul Allah jami'a umri ing dalam sekabehane umure man. Coba ini cuma menyesali sekali saja, menyesali Allah sekali saja. Gimana dengan orang yang seumur hidupnya itu terus-menerus menyesali Allah, terus-menerus tidak rela dengan ketetapan Allah sepanjang hidupnya. Wa tawi kiku liman kedue wong saka kang wadul sapa man ilahi maring Allah. Fa kaifa mongko kepriye man utawi wong saka kang wadul sapa man ila ghairihi maring saliyane Allah. Dan ini murka Allah kepada orang yang wadul kepada Allah. Bagaimana dengan orang yang wadul kepada selain Allah? Coba. Ya kamu misalnya ya, kamu itu mungkin sekali waktu bertengkar dengan temanmu, ditempeleng orang, terus kamu wadul kepada bapakmu misalnya. Pak, aku tadi ditempeleng. Wadul kepada bapak karena diperlakukan tidak baik oleh orang lain.
wadul kepada bapakmu karena kamu menyesali orang yang menempelengmu itu. Mewadulkan orang yang menempeleng. Ini kamu diberi kodok oleh Allah, kemudian mewadulkan kodoknya Allah kepada selain Allah. Coba, apa kurang ajar menurut ya Allah. Ya, mewadulkan kodoknya Allah karena tidak suka dengan, tidak ridho dengan kodoknya Allah itu, wadulnya kepada selain Allah. Nauzu, nyuwun perlindungan kita billahi kelawan Allah min syururi anfusina saing pira-pira eleke awak kita, wa sayyiati amalina lan eleke ngamal kita. Wa nas'aluhu lan nyuwun kita ing Allah ayyu ya'fu ing to paring ngapura sapa Allah anna saking kita yang virolah. Paring pangapura sapa Allah lana marang kita su'a adabina ing eleke adab kita. Wa yuslihuna lan gawe bagus sapa Allah ing kita bi husni nazrihi. Kelan baguse penyawange Allah. Inna husni Allah iku arhamur rahimin. Paling belase wong-wong kang welas. Kita mohon perlindungan kepada Allah dari kejelekan diri kita sendiri, dari jeleknya amal kita. Kita mohon pengampunan Allah atas ketidaksopanan kita, jeleknya sopan santun kita di hadapan Allah, dan semoga Allah memperbaiki diri kita. Amin. Fa'in kila mongko lamun den takokake fama mongko niku napa makna ridho utawi maknane ridho bil qada iklan qada wa haqiqatuhu lan haqiqate wa haqiqatu dzalika lan hakikate mengkon-mengkono ridho wa hukmu lan hukume dzalik. Kalau kemudian ditanyakan apa makna ridho kepada qada dan apa bagaimana hakikatnya dan bagaimana hukumnya, fa'alam mengko ngerti sira ana ulama ana sedune pira-pira ulama kita iku kalu padha dawuh sapa ulama ana innar ridha sedune ridha iku tarkus sukhti ninggal sengit wa sukhta lan sedune sengit iku dzikru ghairi ma eling saliyane barang utawa nganggep saliyane barang qada kang wis netepake sapa Allah taala bi annahu kelawan sedune ghair perkara kang liya iku aula luweh utama bihi kelawan wong kelawan kawula wa aslahu lan luweh maslahat lahu kedhe wong fima ing dalem barang layas taqinu kang ora yakin sapa kawula fasadau ing rusake perkara wa sulahahu lan kemaslahatane perkara. Ya. Namanya ridho itu adalah tidak membenci qadanya Allah. Lah membenci qadanya Allah itu apa maksudnya? Membenci qadanya Allah itu berpikir bahwa selain apa yang sudah ditetapkan Allah itu ada yang lebih pantas buat dirinya dan lebih maslahat buat dirinya. Padahal sebetulnya dia tidak yakin apakah yang selain dikodokkan Allah itu memang lebih maslahat atau justru membawa kerugian. Dia tidak yakin karena tidak tahu. Fa'adha mengkotawi kiku syartun syarat fi ing dalam ridho. Fa'alam mengko ngerti sira dalika yang mengkono-mengkono syarat. Fa'in kulta mengko lamun takon sira alesa syururu ana ta ora ana apa asyururu pira-pira perkara kang elek wal ma'asi lan pira-pira maksiat iku biqada'illahi taala sebab qada'i Allah taala wa qadarihi lan sebab takdir Allah taala fa kaifa yarda mongko kepriye ridho sapa al abdu kawula bisyari kelawan perkara kang elek wa yalzamuhu lan wajib apa ridho ing kawula wajib hu ing kawula apa zalika mengkono-mengkono ridho marang perkara kang elek. Kalau ditanyakan bukankah
hal-hal yang jelek dan kemaksiatan itu juga terjadi karena kodoknya Allah dan takdirnya Allah. Lah bagaimana mungkin seseorang itu ridho kepada kejelekan? Dan bagaimana mungkin seseorang diwajibkan untuk ridho kepada kejelekan? Kalau pertanyaannya begitu, fa'alam mongko ngerti sira annar ridho. Ing sedune ridho iku innama yalzamu. Ing pestine wajib apa ridho bil qada'i kelawan qada'. Ya. Wal qada'u hal utawi qada' wa qada'u syarri hal utawi qada' perkara kang elek iku laisa ora ana apa qada' bisyarri iku bisyarrin elek. Yang diwajibkan adalah ridho kepada qada', ridho kepada qada'. Sedangkan qada' tentang sesuatu yang jelek itu tidak jelek, qada'nya tidak jelek. Ya, misalnya Allah menakdirkan seseorang berbuat maksiat. Berbuat maksiat itu jelek, tapi takdirnya Allah tidak jelek. Takdirnya itu sendiri tidak jelek, qada'nya itu sendiri tidak jelek. Wa inna masyarru aing pestine utai perkara kang elek wa ya asyarru iku al maqdiyu perkara kang den qada'ake, perkara kang den tetepake. Yang jelek adalah perkara yang ditetapkan, yang dikodokkan. Sedangkan ketetapannya, kodoknya itu sendiri tidak jelek. Ya. Fala yakunu mongko ora ana sapa wong, sapa kawula nalika ridho kelawan kodok, iku ridho bisyarri ya. Fala yakunu mongko ora ana apa ridho bi qada'i syarri, iku ridho bisyarri kelawan elek. Jadi ridho kepada ketetapan tentang sesuatu yang jelek itu tidak berarti ridho kepada sesuatu yang jelek. Enggak begitu. Waqat qalan yang lan teman-teman wis ngendika sapa syukhuna pira-pira guru kita rahimahumullah taala annal maqdiyati utawi ngendika setuhune pira-pira perkara kang den qadhaake iku arbaatun ana papat. Hal-hal yang ditetapkan oleh Allah itu ada 4 macam menurut guru-guru kita. Apa itu? Nikmatun yaiku nikmat, syiddatun lan kangelan atau kesusahan, wa khairun lan kebagusan, wa syarrun lan keelekan. Ada 4. Nikmat itu yang enak-enak, syiddah itu yang berat, yang enggak enak, yang menyusahkan. Kebagusan, khair itu hal yang baik, syar hal yang jelek. Fan nikmatu mongko ta nikmat ku wajib apa ridho fi dalam nikmat bil qadi kelawan zat kang netepake wal qada'i lan kelawan ketetapane wal maqdi lan kelawan perkara kang den tetepake. Jadi ada qadi, ada qada, ada maqdi. Qadi itu zat yang menetapkan yaitu Allah Subhanahu wa taala. Qada itu ketetapannya, maqdi itu hal yang ditetapkan. Nah, dalam hal qada itu berupa nikmat, maka wajib untuk ridho kepada qadi, qada dan maqdi. Ya. Wajibulan wajib alaihi ngatasi kawula apa asyukru. Syukur min haitsu annaha saking sekirane stune maqdi iku nikmatun nikmat wa izharun nikmati lan wajib ing atase kawula apa izharun nikmati mertelake nikmat alaihi ngatasé kawula bi ibdai asarin nikmati kelawan ngetokake labete nikmat. Ya. Kalau qada itu berupa nikmat, maka orang itu wajib ridho kepada qadi, qada dan maqdi dan wajib syukur karena ternyata maqdi itu berupa nikmat.
Dan kemudian dia wajib memperlihatkan nikmat itu dengan cara memperlihatkan dampaknya, memperlihatkan dampak dari nikmat itu. Misalnya kamu habis dapat nikmat, misalnya dapat rezeki duit banyak misalnya, ya. Nah, ya kamu perlihatkan dampaknya. Dampak dari nikmat itu kamu perlihatkan. Misalnya apa ya? Misalnya yang beli pakaian yang agak bagusan dikit lah, jangan melomprot begitu. Habis dapat nikmat duit kok. Atau kalau ada orang misalnya dapat nikmat duit kok misalnya tidak mau memperbaiki penampilan, ini kebangetan. Kenapa? Itu namanya bakhil kepada diri sendiri. Pada diri sendiri aja bakhil, apalagi kepada orang lain. Lebih baik lagi misalnya dapat nikmat digunakan untuk ibadah. Ya, dapat uang banyak terus daftar haji. Itu ibda'u atharin nikmat, memperlihatkan dampak dari nikmat. Atau sedekah, zakat dan sebagainya, itu memperlihatkan dampak dari nikmat. Nah, yang kedua wasyiddatu lan kesusahan. Yajibu wajib aidon kelawan maneh apa ar-ridho fiha ing dalam kesusahan bil qadi kelawan zat kang netepake wal qada'i lan qada wal maqdi lan perkara kang den tetepake. Wajib lan wajib alih ngatasé kawula apa asabru sabar min haitsu anna saking sekirane setuhune magdi iku siddatun kangelan perkara kang nyusahake. Ya. Kalau magdi ketetapan itu sesuatu yang ditetapkan itu berupa sesuatu yang menyusahkan, yang berat, yang menyulitkan. Itu juga wajib ridho kepada al-qadi yang menetapkan, kepada kodoknya, ketetapannya, dan kepada yang ditetapkan itu sendiri ridho saja pada kesusahan yang ditetapkan itu. Dan wajib sabar karena yang ditetapkan adalah sesuatu yang menyusahkan, yang berat. Wal khairu utawi kebagusan, magdi yang berupa kebagusan, sesuatu yang baik, iku yajibu wajib fi ing dalam khair apa ridho bil qadi kelawan zat kang netepake wal qada ilan kelawan qada ketetapane wal magdi ilan perkara kang tetepake. Wajibulan wajib alih ngatasi kawula apa dzikrul minnati ngeling-eling kanugrahan min haitsu annahu saeng sekirane sedune magdi iku khairun kebagusan ya min haitsu annahu sedune kebagusan sedune khair iku khairun kebagusan wufika kang den tulungake apa kebagusan lahu maring kawula. Ya, kalau magdi yang ditetapkan itu adalah sesuatu yang baik, ya wajib ridho kepada al-qadi, ridho kepada ketetapannya, ridho kepada yang ditetapkan, dan wajib untuk mengingat-ingat anugerah yang telah diberikan itu, karena yang dianugerahkan itu adalah kebaikan yang menjadi yang merupakan pertolongan Allah bagi dirinya. Wa syarru tawi perkara kang elek yajibu wajib alaihi ngatasi kawula fi ing dalem syar apa ridho ya bil qadi lan qadi al qadi bil wal qada'i lan kelawan ketetapan wal maqdi lan perkara kang den tetepake min haitsu annahu saking sekirane sedune syar iku maqdiyun den tetepake la min haitsu annahu ora nek sing arahe sedune syar iku syarrun elek ya. Kalau ketetapan itu berupa hal yang ditetapkan itu sesuatu yang jelek, ya tetap saja dia wajib ridho kepada yang menetapkan Allah, kepada kodoknya, ketetapannya, dan kepada hal yang ditetapkan itu. Karena hal yang ditetapkan itu adalah hal yang ditetapkan, adalah makdi. Ya harus ridho, itu ditetapkan Allah, gimana lagi ridho. Bukan karena jeleknya,
tapi karena itu ditetapkan. Karena itu adalah sesuatu yang ditetapkan. Bukan ridho kepada kejelekan, bukan, tapi ridho bahwa itu sesuatu yang ditetapkan oleh Allah. Gitu. Nah, wa kaunuhu lan hale utawi anane syar perkara kang elek iku makdian den tetepake iku yarji ubali apa kaunu makdian ilal qada'i maring qada wal qadi lan zat kang netepake bil hakikati kelan hakikate. Dan sementara itu ya kita tahu bahwa apapun yang ditetapkan itu ini adalah kembali kepada zat yang menetapkan. Artinya harus kita ingat siapa yang menetapkan ini. Bahwa yang menetapkan adalah Allah Subhanahu wa taala yang maha mulia. Dan bahwa ini adalah qada, ketetapan dari zat yang maha mulia, yang maha kuasa pada hakikatnya. Maka tidak ada jalan selain ridho. Wa'adha, ya, gimana ini nalarnya ini? Wa'adha tawiki ku kama annaka kaya oleh sedune sira iku tardo ridho sira madzhabal mukhalifi ing madzhabe wong kang sulaya. Ayakuna ing yen to ana apa madzhabul mukhalif iku makluman den ngerteni laka kedue sira. La ayakuna ora nek yen to ana apa madzhabul mukhalif iku madzhaban madzhab laka kedue sira. Summa kaunu bi sel. Itu artinya gimana? Itu seperti ketika kamu ridho kepada mazhabnya orang yang berselisih denganmu. Ya. Mazhabnya orang yang berselisih denganmu, itu berarti kamu ridho bahwa kamu tahu mazhabnya begitu. Mazhab orang yang berselisih itu begitu. Jadi misalnya, ya. Orang NU sama FPI, ya orang NU itu ridho aja dengan keberadaan mazhab FPI itu. Bukan karena apa? Ridho bahwa kita tahu ada mazhab kayak FPI itu kita ridho. Ya, tapi kita tidak ridho mazhabnya FPI itu menjadi mazhab kita, tidak sudi. Gitu loh. Ya. Nah, ya. Nah, summa kaunu nuli utai anane mazhab iku makluman den ngerteni iku yarji'u bali apa kaunu makluman bali ilal ilmi maring ilmu. Faridha mongko utawi ridha wal mahabbatu lan mahabbah lan seneng iku innama yakunani ayang pustine ana apa ridho lan mahabbah bil haqiqati kelawan hakikat iku lil ilmi maring ngilmu maring ngerteni bi madzhabil mukhalifi kelawan madzhabe wong kang nulayani. Jadi kita senang bahwa sekarang kita paham ya, bahwa kita paham bahwa FPI itu mendukung ISIS, kita paham bahwa FPI mendukung khilafah dan sebagainya. Kita jadi paham itu, kita senang bahwa kita tahu ternyata, sehingga nggak samar bagi kita bahwa mereka berbeda dari NU gitu. Sehingga kita jadi perasaan ridho dan senang itu karena kita pengetahuannya itu, bukan pada mazhabnya. Kalau mazhabnya jelas berbeda dengan kita. Kita menolak khilafah kok. Kita menolak ISIS kok. Jelas beda. Gitu maksudnya. Ya, jadi lil ilmi bi madzhabil mukhalifi, senang pada akhirnya senang kepada pengetahuan tentang mazhab orang yang berbeda itu la bi madzhabihi, bukannya senang kepada mazhabnya. Kalau mazhabnya jelas kita tidak cocok. Tapi kita senang bahwa kita tahu, kita punya pengetahuan tentang mazhab mereka. Nah, itu bedanya. Fakadzalika mongko kaya mengkono mazkur ar-ridha utawi ridha bil maqdi kelawan perkara kang den tetepake ya. Ini nalar yang agak rumit tapi ya harus kita pahami bahwa
Ini bukan soal kita ridho kepada kejelekan, tapi kita ridho pada apapun yang ditetapkan oleh Allah, walaupun itu adalah kejelekan. Kita ridho karena itu adalah yang sesuatu yang ditetapkan oleh Allah, bukan karena itu adalah kejelekan, bukan. Tapi karena itu ditetapkan oleh Allah. Ya mulane makanya kita di sini itu kita mengenal ada Kiai Alhamdulillah. Mbah Syahid Allah yarham. Mbah Syahid Kemadu itu Kiai Alhamdulillah karena apa namanya? Tidak pernah nyebut selain Alhamdulillah. Aku kenal Mbah Syahid itu ya lama sejak kecil. Aku inget aku masih belum sekolah, masih umur berapa 5 tahunan diajak Mbah Bisri ke rumahnya Mbah Syahid itu. So aku budak-budak mentok. Akhirnya terus mentoknya diwehno wis go mulai jom gitu. Mergo tau beruber. Ya wajib. Dan seumur hidup kenal sama Mbah Syahid tidak pernah aku mendengar Mbah Syahid menyebut selain Alhamdulillah. Kalau kita kan macam-macam kadang-kadang. Masya Allah, Astagfirullah. Kadang-kadang Mbah Syahid itu pokoknya Alhamdulillah terus. Alhamdulillah. Itu Mbah Syahid. Apa-apa itu Alhamdulillah. Sebagai cerminan ridho kepada qada. Ya. Kalau ada orang datang, Masya Allah Mbah, paring kabar Mbah, niki anak kula sampun lahir, niki wau, anak saya sudah lahir tadi Mbah, Alhamdulillah. Mana Mbah saya komentar. Nanti ada orang wadul lagi, Masya Allah Mbah, saya itu punya sapi cuma seekor, sekarang malah sakit sapinya, mau mati. Mbah saya dia, Alhamdulillah. Ada orang nangis, bapak saya meninggal tadi pagi Mbah. Mbah saya itu tetap Alhamdulillah. Innalillahi ora Mbah saya itu, Alhamdulillah kan. Tapi ada anekdot itu mungkin kisah nyata atau cuma anekdot saya tidak tahu. Tapi terkenal sekali. Sekali waktu rombongan kiai-kiai Rembang itu pulang dari acara NU di Semarang pada zaman itu jalan sekitar Demak itu ndak karu-karuan. Sampai sekarang kayaknya masih agak enggak karu-karuan juga. Tapi waktu itu kebangetan. Jadi mobil lewat situ enggak bisa jalan kenceng, enggak bisa. Pasti pelan-pelan karena jalannya kocar-kacir di situ. Nah, sementara itu di sebelah utara jalan, di pinggir utara jalan itu. Jadi kalau dari Semarang sebelah kiri itu ada kanal. Ada kanal. Yang di situ itu orang setempat itu pokoknya segala sesuatu hajat hidupnya dilakukan di kanal itu. Mandi ya di situ, gitu ya, buang air ya di situ, mususi beras ya di situ. Semuanya itu di kanal itu. Segala hajat hidup dilakukan di kanal itu. Nah mobil jalan pelan-pelan tiba-tiba dari dalam kanal itu muncul orang, jedul orang dari dalam, habis nyilam dia itu. Jedul begitu saja. Ini mobil ini kiai-kiai semua, ada Kiai Syahid, Kiai Wahab, Kiai apa namanya, Kiai Mabrur, Kiai, termasuk Mbah Syahid. Nah, ada orang jedul dari dalam kamar dari dalam kanal itu jedul tanpa sehelai benang pun. Diceketem tok ngono ae. Nah kiai-kiai melihat itu kan kaget semua kiai-kiai itu nyebut kabeh. Ya, Kiai Wahab itu la ilaha illallah, Kiai Mabrur masya Allah, innalillah, astagfirullah, Mbah Syahid alhamdulillah. Karena ridho pada qadanya Allah. Ini ridho. Bukan karena ridho karena itu jelek,
Tapi ridho karena itu adalah ketetapan Allah. Ngono. Fa in qulta ya ndimo. Fa in qila mongko lamun den takokake Farida mongko utawi ridha iku hal yakunu ana ta farradi mongko utawi wong kang ridha arradi ya farradi mongko utawi wong kang ridha iku hal yakunu ana ta bisa ana sapa radi iku mustazidan amrih tambah nyuwun tambah. Apakah boleh seorang yang ridho itu minta ditambah, minta tambahan, jaluk tanduk gampangannya. Boleh enggak minta tambah? Fa'in kila den jawab lahu maring wong, na'am iya boleh bisyartil khairi kelawan syarat kebagusan wa solahi lan kemaslahatan. Artinya gimana? Minta tambah kalau memang itu baik dan maslahat baginya. Itu bisyartil khairi wal wassalah itu maksudnya begitu. Dunal hukmi ora nek netepake, tidak dengan memutlakkan, memastikan. Ya. Fala yukhriju mongko orang ngetokake hu ing radi apa zalika mengkono-mengkono istizadah jaluk tambah ya. Anir ridha saing ridha. Minta tambah itu tidak menjadikan dia tidak ridho, bal ya dulu bahkan menunjukkan apa zalik nuduhake apa zalik ala ridho ing atase ridho. Ya. Bahkan minta tambah itu justru menunjukkan bahwa dia itu ridho. Fahuwa mongko utawi minta tambah ya. Istizad iku aula luwe utama, bahkan minta tambah itu lebih baik. Kenapa? Li'an naman krana sedune wong ajabahu kang gawe gawok hu ing man apa saeun suwi-wiji wa radhiyalan ridho sapa man zalika ing mengkono-mengkono syek istazada mongko amrih tambah sapa man minhu saking zalik. Kenapa? Karena kalau orang itu takjub terpesona dengan sesuatu dan dia senang dengan sesuatu itu ya lumrahnya dia minta tambah. Oh sambel terong ae kowe nek kenaan njaluk tanduk kok. Ya, kalau enak itu tanduk. Senajan ora sak nalika ya. Nek karo bojone ngono tanduke ora iso sak nalika. Kudu ngenteni sik. Nah, itu wajar. Kalau senang itu minta tambah itu. Ya memang begitu itu. Fa in kulta mongko lamun opo to dino. Wa kana lan ana sapa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iza hudira nalikane den hadirake apa al-labanu laban iku yaqulu ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma barik lana fihi wa zidna minhu ya Allahumma do Allah barik mugi paring barokah panjenengan lana kedue kita fi ing dalem laban wa zidna lan mugi nambahi panjenengan ing kita minhu saking laban ya wa fi ghairi lan ing dalem saliyane riwayat hadis yaqulu ngendika sapa Kanjeng Nabi wazidna khairan minhu mugi nambahi panjenengan ing kita khairan ing kebagusan minhu saking laban. Jadi ada hadis ketika Kanjeng Nabi ini diaturi ya, diberi laban, ada orang mempersembahkan laban kepada Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi benar-benar Allahumma barik lana fi Allahumma barik lana fihi wazidna minhu atau Allahumma barik lana fihi wazidna khairan minhu. Ya Allah, berkailah laban ini dan mohon semoga Engkau menambahkan laban lagi untuk kami.
Menurut riwayat lain, semoga engkau menambahkan kebaikan dari laban ini kepada kami. Mohon tambahan laban atau mohon tambahan kebaikannya. Itu Kanjeng Nabi. Yang jelas mohon tambahan. Mohon tambahan labannya atau mohon tambahan kebaikan dari labannya. Wa fi maudhi'in lan ing dalam siji panggonan minal maudhi'aini saing panggonan loro yaiku minta tambahan laban dan minta tambahan kebaikan dari laban. Iku lam yadullah ora nuduhake apa maudhi' ala annahu ing atase sedune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku ghairu radin ora ridho sapa ora ridho bima kelan barang qaddara kang wis jatah negdirake sapa Allah taala lahu kedua Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendalika sayang mengkono-kono laban. Dalam dua hal itu bahwa Kanjeng Nabi minta tambahan laban atau minta tambahan kebaikan dari laban, itu dua-duanya tidak menunjukkan bahwa beliau tidak ridho kepada yang dijatahkan Allah kepadanya dari laban itu. Ya, mungkin tidak apa-apa, baik. Fa in qulta maqala mentakon sira, falam yuzkar ngono. Fa'in kulta mongko lamun ngucap sira falam yuzkar mongko ora den tutur den sebut an Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa al istisna'u jabaake wa syartul khairi lan syarat kebagusan wa salahi lan kemaslahatan. Kalau kamu bicara dulu kan tidak ada itu hadis Kanjeng Nabi mengatakan bahwa memohon sesuatu kepada Allah dengan mensyaratkan kebaikan dan kemaslahatan. Seperti di hadis ini kan pokok Allahumma barik lana fihi wazidna minhu. Ndak ada tambahan ingkana fi zalika khairun lana misalnya enggak ada. Ingkana fi zalika solahun lana misalnya enggak ada. Kan Nabi enggak membuat pengecualian dengan kebaikan dan kemaslahatan seperti itu. Ya minta gitu aja. Ya. Lalu gimana itu? Fa'lam engkau ngerti sira anna hadzal umura ing sedune iki lah pira-pira perkara iku innama takuna ing pestine ana apa umur iku bil qalbi kelawan ati. Wa annamal sedune barang yuqalu kang den ucapake apa mabil lisane kelawan lisan iku ibaratun ibarat ya. Ekspresi andalika saya mengkono-mengkono ati ya fala mu'tabara mengko ora ana pritung iku maujud bitarki ibaratihi kelawan ninggal pengungkapane ati ma'afusulihi sertane hasile ya pengungkapane istisna ngono bitarki ibaratihi kelawan ninggal pengungkapane istisna ma'afusulihi sertane hasil istisna bil qalbi dalam hati. Ya, ketahuilah bahwa soal mengecualikan bil khair was sholah ini, ya, itu soal hati, ada di dalam hati. Yang namanya ungkapan itu kan sebetulnya cerminan dari isi hati. Maka ya kita tidak perlu persoalkan apakah ada ungkapan atau tidak ada ungkapan selama di dalam hatinya ada istisna. Itu yang penting. Di dalam hati ada istisna. Walaupun tidak diucapkan. Nah, kita tahu bahwa Kanjeng Nabi walaupun tidak mengucapkannya tapi di dalam hati beliau itu ada istisna itu. Fa'alam mengko ngerti sira zalika ing mengkono-mengkono mazkur mukinan haling yakini ya. Naam al-aridur rabi'u utawi arid kang kaping 4 iku asyada itu pira-pira kesusahan wal masaibu lan pira-pira musibah wa innama kifayatuha ing pestine kecukupane syada'id wal masaib iku bisabri kelawan sabar. Arid yang keempat adalah macam-macam kesusahan dan musibah-musibah. Dan untuk menghadapinya ini cukup dengan sabar. Fa'alaika mongko wajib ing atase sira bisabri kelawan sabar fil mawatin dalam pira-pira panggonan kulliha yus kabehane mawatin. Wa innama zalika lan ing pestine
mengkono-kono wajib sabar iku li amroini krana alasan perkara loro. Ya. Kamu wajib bersabar dalam segala keadaan dan wajib sabar itu karena dua alasan. Aduma ta salah sijine amroini iku al-wusulu tumeka ilal ibadati maring ibadah wa husul maksudi lan hasile perkara kang den tuju minha sang ibadah. Alasan yang pertama adalah bahwa dengan sabar itu kamu akan sampai kepada ibadah dan menghasilkan tujuan dari ibadah. Fa inna mabna amril ibadati mongko sedune nggon jumenenge perkara ibadah kullaha yaskabiyane kulliha yaskabiyane ibadah kulliha yaskabiyane ibadah iku ala sabri ing atase sabar wahtimal masyaqqati lan menanggung pira-pira kangelan. Pondasi dari urusan ibadah itu mabna itu pondasi. Pondasi dari urusan ibadah itu semua ibadah itu adalah sabar dan menanggung kesulitan. Itu pondasinya. Sabar dan tahan menanggung kesulitan. Faman lam yakun, ya toh. Kalau tidak sabar, tidak siap menanggung kesulitan, ya tidak bisa beribadah. Mau sholat aja juga repot kok. Tidak wudu barang, tidak golek sarung, tidak beturute. Faman mongko sapane wong lam yakun, kang ora ana soman ku saburon, akeh sabare. Lam yasil mongko ora tumeka sapa man ila saen marang suci-suci minha saking ibadah bil hakikati kelan hakikate. Kalau orang itu tidak banyak sabarnya ya dia tidak bisa sampai kepada ibadah dalam hakikatnya. Ya. Kita bisa merasakan sendiri ya. Makanya kita itu malas disuruh salat malas. Suruh ngaji malas, suruh apa-apa malas itu karena memang repot. Ibadah itu megahi pokoknya ibadah itu ya. Kalau kita tidak sabar, tidak mungkin kita mampu melakukannya. Kita bisa beribadah karena kita sabar menanggungkan sesuatu yang megahi, sesuatu yang merepotkan itu. Ya. Wadalika utawi mengkono pondasi ning ibadah adalah sabar. Mengkono-mengkono mazkur. Iku anna min qasdi ibadatillahi ya alal annaman iku annaman setune wong qasada kang nejo sapa man ibadat Allah taala ing ibadah marang Allah taala wa tajarrada lan mligi sapa man laha maring ibadah muhitqan hale tenanan istakbalathu ngadepi menghadang hu ing man apa sada itu pira-pira kangelan wal mihan lan pira-pira coba wa masaibu lan pira-pira musibah min wujuhin saing pira-pira arah. Ya karena itu tadi orang yang hendak beribadah kepada Allah itu dia pasti apalagi kalau dia sungguh-sungguh mau menghadapkan diri kepada ibadah dan tidak mempedulikan selain ibadah, fokus kepada ibadah saja, ya dia pasti akan menghadapi macam-macam kesulitan, macam-macam cobaan, musibah, pasti dari berbagai arah. Ahaduha utahe salah sijine sadaid iku anau setune kelakuan iku la ibadah ora nang ibadah iku maujud illa wa fi nafsiha kejaba hale iku tetep ing dalem awak dhewe ning ibadah masaqqatun tawi kangelan. Ya, salah satu dari kesulitan itu adalah bahwa memang dalam setiap ibadah itu pasti ada kesulitan. Pasti ada kesulitan. Setiap ibadah itu pasti ada kesulitan. Orang kamu mau beribadah bulan Ramadan ini beribadah tidur. Kadang-kadang yo angel ora iso turu ki piye. Arep ibadah kok angel. Ibadah turu ae kadang-kadang angel.
Angel turu. Walidzalika lan karena mengkono setiap ibadah ada kesulitan, karena ono apa kullu hadzat karena ono ya, walidzalika lan karena mengkono setiap ibadah itu di dalamnya ada kesulitan pasti karena ono tinemu apa kullu hadzat targhibi sekabehane ikilah apa jenenge ikilah dorongan gawe seneng fi ya ing dalem ngibadah ya wa wa'dis sawabi lan janji ganjaran alaihi ngatasé ngibadah idla ya ta'atta krana ora teka apa fi'il ibadati nglakoni ibadah ila biqamil hawa kejaba kelawan nglebur hawa nafsu wa qahrin nafsi lan maksa nafsu maksa awak izya krana utawi nafsu iku zajiratun penghalang anil khairi sayang kebagusan wa mukhalafatul hawa hal utawi nulayani hawa nafsu wa qahrun nafsi lan maksa awak iku min asadil umuri setengah saking paling angele pira-pira perkara al insani ngatasi menungso ya karena memang di dalam setiap ibadah itu pasti ada kesulitan maka kita perlu melakukan targhib seperti ini mendorong-dorong orang supaya menyukai ibadah dengan berbagai penalaran yang sudah dijabarkan semua ini dan dengan iming-iming pahala bagi orang yang mau beribadah dan ya karena memang orang itu tidak bisa beribadah tanpa melebur hawa nafsunya tanpa menghancurkan hawa nafsunya dan memaksa diri sendiri. Orang bisa beribadah itu kalau dia memang menghancurkan hawa nafsu dan memaksa dirinya. Karena hawa nafsu dan diri sendiri itu penghalang bagi kebaikan. Sudah ada dawuh innan nafsa la ammaratum bisu. Nafsu itu tukang menyuruh kepada yang jelek-jelek. Jadi dia penghalang bagi kebaikan. Nah, menghancurkan hawa nafsu dan memaksa diri itu adalah hal yang paling sulit bagi setiap orang. Ya. Wasani hautai kaping pindone masyaqat ya. Sadaid. Iku annal abda setuhune kawula ida fa'ala nalikane nglakoni sapa kawula al khaira ing kebagusan ma'al masyaqqati sertane kangelan lazimahu mongko wajib ing kawula apa al ikhtiyatu ngati-ati lahu maring khair hatta layaf sudah sehingga ora rusak apa khair alaihi ing ngatasé kawula ya wal ittiqa'u lan wajib ing kawula apa rumeksa anil amali saking ngamal al amali ing ngatasé ngamal ya la wal ittiqa'u ta ngreksa al amali ing ngatasé ngamal iku asad dulu abot minal amali tinimbang ngamal itu sendiri. Seseorang itu ketika dia melakukan kebaikan dengan kesulitannya, dia harus berhati-hati supaya kesulitan itu sesuatu yang sudah dilakukan dengan sulit itu, dengan susah payah itu tidak rusak, tidak sia-sia. Ya, kamu itu sholat traweh itu berat, 23 rakaat. Nek di korting sudah persen macam ya rada enteng, tapi kalau tidak di korting itu 20 rakaat itu berat. Kamu itu sudah susah payah sholat 20 rakaat. Kalau sampai sholatnya itu rusak,
sehingga tidak diterima, ya cilaka ya. Gitu loh. Karena sulit maka harus kamu lakukan dengan hati-hati supaya tidak rusak. Itu sama seperti kamu itu ngeliwat itu setobok beras, setobok mususi, setobok. Kowe nek ngeliwat saya nganggo geni apa nganggo kompor? Setobok gas atau setobok kayu, nek ngantek ngeletes ra yo rugi. Terus tidak bisa dimakan karena ngeletes, ya rugi, harus hati-hati. Nah, menjaga amal itu lebih sulit daripada amalnya itu sendiri. Sholatnya sih gampang. Baca Quran itu gampang kalau orang sudah bisa, gampang, enteng. Tapi menjaga supaya amal membaca Qurannya itu tidak rusak karena riak, karena sum'ah, itu yang lebih sulit. Menjaga amal itu lebih sulit daripada amalnya itu sendiri. Ngono. Wasalis suwata kaping telune syada'id iku an-nadaros dune kampung dunia ini iku darul mehnatin kampunge coba. Ya. Pemangkana mongko sapane wong kana kang ana sapa man iku fiha tetep ing dalem daru mehnah fala buddha mongko ora kena ora lahu iku tetep keduwe man minal ibtilai saking kecoba saking kena coba bisa daidha kelawan pira-pira kesusahane daru mehnah wa masaibiha lan pira-pira musibahe daru mehnah. Yang ketiga dari syada'id ini adalah bahwa kita ini dunia tempat cobaan memang. Barang siapa hidup di dunia ini ya dia akan mendapatkan cobaan, itu sudah pasti. Itu. Piye kok? Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Memang isinya ya memang ujian, cobaan isinya. Kalau hidup di dunia ya memang akan mendapatkan cobaan dengan berbagai macam kesulitan dan berbagai macam musibah. Apa boleh buat? Kalau enggak kepingin dapat musibah ya mati saja. Jangan hidup. Wadzalika utawi mengkono-kono mazkur iku aksamun ana pira-pira bagian. Kesulitan yang macam-macam itu ada berbagai macam bentuknya. Faminha mongko setengah saking aksam al musibatu ta musibah fil ahli ing dalam keluarga wal qarabati lan famili lan pira-pira kerabat famili wal ikhwani lan pira-pira dulur wal ashabi lan pira-pira kanca bil mauti kelawan kematian wal faqdi lan kelangan wal firaqi lan pisahan. Ya. Ada cobaan ya dari arah keluarga, kerabat, saudara, teman-teman karena kematian. Karena terpisah, karena kehilangan. Wa fit nafsi lan ing dalam diri sendiri, ing dalam awak-awaan bi anwa'il amrodi kelawan piro-piro wernane penyakit wal aujai lan piro-piro piloro pada diri badan dengan berbagai macam penyakit dan rasa sakit. Wa fil irdi lan ing dalam kaprawiran kehormatan bikitalin nafsi kelan permusuhane wong iyahu maring permusuhane menungso orang banyak iyahu maring kawula maring wong ya wa tomai lan tomae wong fihi ing dalem kawula. Kita nasiyahu itu artinya orang memusuhimu, menyerangmu, memerangimu. Atau tomak kepadamu, wa toma'i fi, tomak ing dalem wong, orang tamak kepadamu. Kamu punya apa-apa, orang lain kepingin mendapatkannya. Orang lain maunya kamu memberi dia, orang maunya kamu membantu dia. Orang kepingin supaya kamu nyoblos dia, misalnya itu tomak termasuk. Tomak. Ini macam-macam kesulitan.
Ya, wal izdirai lan penghinaan bihi kelawan wong, wal ghibati lan ngrasani, wal kizbi lan goroh alaihi ing atase wong. Kita mendapat kesulitan dari sesama itu banyak hal. Orang-orang itu ada yang memusuhi kita, ada yang menginginkan sesuatu dari kita, ada yang menghina-hina kita, ada yang ngerasani kita, ada yang membohongi kita. Ini semua musibah-musibah yang harus kita terima sehari-hari sepanjang hidup. Wa fil mali yang dalam bondo bidhiabi kelawan ilang, wal zawali lan gingsir, ya dia tegese ya ilang. Tuh, ya. Dan musibah itu bisa di dalam harta karena harta itu hilang atau berpindah tempat. Ya, hilang, kehilangan harta. Walikulli wahidin, ya, karena rusak atau karena diambil orang, jatuh ke tangan orang lain, dibelanjakan dan sebagainya. Walikulli wahidin lan kedua saben-saben siji min hadil masaibi saking ikilah pira-pira musibah, ya. Lazatun utawi apa? Slomotan. Lazah. Api itu kadang-kadang kamu menyentuh api, tersentuh oleh api sehingga merasakan panasnya itu lazah. Lazatun. Wahir koton lan obongan, kalau obong pancen diobong itu ya. Diobong itu, dibakar itu namanya terbakar. Obongane, slomotane lan obongane ya. Kesulitan itu mau diibaratkan seperti api. Min nau'in sang siji werna ya. Ghairi nau'il akhari sakliyane werna kang liya. Dalam setiap bentuk kesulitan itu ada rasa sakit, lad'ah wa khirqah, itu rasa sakit yang berbeda-beda satu dengan yang lain. Fayahtaju mongko mbutuhake sapa wong ila sabri maring sabar alaiha ing atase sadaid kuliah sakabehane sadaid. Maka orang bisa bersabar atas segala kesulitan itu. Wa illa lamun ora fayamnauhu mongko fayamnauhu mongko nyegahu ing kawula apa aljazau gresula wa tahallufu lan kesusahan minat tafarrugi sanging legan lil ibadati maring ngibadah. Kalau dia tidak bersabar, ya berbagai macam keluhan dan kesusahan itu akan membuatnya tidak bisa beribadah. Ya, menjadi tidak longgar untuk melakukan ibadah. Naam wa rabi'uha Allah.